fanapa-kevitra voalohany raisina tao anatin'izay a dia ny fanendrena prime ministre ahoana fomba ndraisana ny anendrena prime ministre dia manaraka ny voalaza ny lalam-pandrenana hoe article 54 ny article 54 dia hoe izay majorité les groupes parlementaires majoritaire no manolotra kanefa anatreh ny zavatra misy ary firenena dia ny consulte ihany zay solombavam-bahoaka sasatsasany fa tsy ny rehetra satria fantatsika hoe le irmara izay fampatitaka misy ireo zay efa niaraka taminay hatrany ampendohany ireo zany le ataontsika hoe irmara modéré niaraka taminay ihany koa mahita hoe tsy mety ny zavatra amin'nyto amty firenena tya na mbola tsy nisy ary l'empêchement dia efa niaraka taminay ireo olona reo dia manao si hoe izy anao taka metaka an'io tao misy zavatra fifanarana avy aty amin'ny assemblée za zao manana responsabilité ko amin'ny zavatra io raha zavatra sy ilain'le vahoaka zany azanao no tatarany paimosy ataony paimosy misy roa avy eo dia za misy no manao correcteur koa zany mampiana an'io tsy maintsy mbola mipody mikoragna amintsika eto za satria mahamenitra zegny mahita le niveau ndraiky le qualité ny classe politique tsika a Madagasikara tegna le mahampitra tegna elako tsigny zegny zafady fa raha regny qualité anagnanareo dia tsy bory zegny le firenenantsika lasa amin'io toerana misy anazy ino raha tsy mety azon'ireo le classe politique zegny eto raha tsy mety azon'ireo zegny raha tsotra satria ireo mibegné agnatin'le raha dia ny hoe la rupture tadiavy amin'ny resaka hoe corruption le kolokolo le kajikajy politique sy ny karazan'ireo zegny io zegny raha efa tsy tampony génération zao ary io no fanetraben'ny firenenatsika zay zegny raha mila tapetraka agnatin'ny lohanareo zegny hoe zioty zegny efa mi-irrité le maso ny mahita ny mpagnano politique amin'izegny toetra ratsy zegny satria zegny ihany no natonga io firenenantsika io amin'io situation io ary zegny zegny le message tiany président colonel ampitehina amintsika eo amin'ny rupture fa anareo moa zegny agnatin'le raha mahazatra dia hitanareo zegny anareo zao mitety radio mitety télé ivolagna fa hoe tsy magnino aby zegny fa izy koa tsika zao mitady olo hoe tsisy zegny hoe tsisy pentiny tsisy nino atsika zegny mandeha jusqu'à ambany volo hoan'ny sasany c'est quand même dingue anao marigny koragna karaha zegny amin'ny olo au responsable na hoe tsy magnino fa hoe osahirana atsika hitady olo karaha zegny sy ny namany fa aleo zegny zarigna akindrika asanany anareo zegny le tegna ataontsika hoe ino la déontologie zegny doko ivolanako izy la déontologie mihitsy zegny no tsy anazanareo mpagnano politique amintsika agny zegny zay tsy qualité-nareo raha zegny hoe on peut faire la politique autrement on peut faire la politique autrement c'est-à-dire ny atao hoe resaka fahamarinana ny tanàna mandroso tompoko dia io ny qualité nentina hitanareo niany président français un ex-président français dia nitriky en prison niany zany hoe zegny Sarkozy zegny zegny niveau ndre zegny aza la France raha ohatra ka zavy amin'ny pays européen mirana izy mbola tsy agnisan'ny agnatin'ny top 3 na top 5 hoe ny ataontsika qualité anagnan'ny mpagnano politique maro scandale ny mpagnano politique eto fa izy koa tsika manonga amin'ny pays nordique regny ay tegna irréprochable anao mpagnano politique zegny irréprochable na moralement indrindrandrindra notion de moralité zegny raha tsy ragnana ny vahoaka ny tanora tsy mety amindreo eky zegny mahita olo araiky na avy ny petsapetsa izy na avy ny bidabida izy ka noho izegny dia raha takiny tanora zay efa tsy mila mahita karaha zegny eky ary zegny le raha tiany président colonel tiany volany fa raha io amevagnanareo be le raha hoe tsy mahita zavatsika ny traka efa zao fa tsy mahay magnano raha io
tegna teny anareo mety vidéo maro nataoko io maro nambarako tagnatin'izegny tao dikan'izegny tsy hoe problème le hitady olo hoe fa le ty le olo mitraîner casserole fomba karakory ma le crédibilité tsika agnatin'izegny anareo zegny tegna le mampalahelo zany mihitsy le toetra anagnany le qualité anagnany mpagnano politique tsika tsy aignanareo manko le raha ka amevagninareo le raha ataonareo fa tsy magnino fa ambilaky endriky fa tsy non tsy zegny le afatra agnatin'le tsy hoe ambilaky endriky fa zahay zo mitaky olo tegna sitrasitra le kolavitra olo tsy mahay raha toy zay fa hitako fa olo mibidabida agnatin'ny raha io fotony olo tsy mahay raha zay mbo afaka mitandre volagnan'olo mahay raha ny premier ministre zegny ane miaraka ministère misy technicien miaraka mikoragna amin'ny anabady koa hoe ka regny technicien regny koa manao izy rehetra ny raha tsara izy mahay mitandregny sitrasitra anao zany fa anao na magnano mahay raha karakory fa ny fahaizananao koa tsy nampiasainao amin'ny raha manjary fa nataonao amin'ny raha tsy manjary azovo zegny olo mbola mety agneky ity mazona karazany hitanareo le olo nagnamboatra bombe atomique io olo mahay raha be ngia io mahay raha be la olo adiniko agnaranany teo fa en allemand zao kanefa bombe atomique boka teo nampiasaigna nagnino namonagna olo ta Japon tay tsika zegny efa haizana nampiasaigna tamin'ny raha tsy manjary zegny hoe moralité ke anareo zio na magnazava hoe tsy magnino zio fa aloha izy ambela hiasa aloha sy ny karazany efa manimba zegny le raha tadiavantsika agnatin'le image agnatin'le tolo hoe atsika mivolagna rupture qui dit mivolagna rupture dikan'zegny mila amin'ny forme ankendriky dia vo amin'ny fond zegny tokony iseho zay zavatra zay zegny anao zao volagna hoe bona bokanao liste zany efa mivolagna zegny maro hoe ho anareo tokony amezana période de grâce zegny ny volaniko zegny hoe période de grâce ho an'olo jiaby zay eny fa nagnano raha tsy manjary izy na nangalatra izy na nagnodikodiny raha izy tsy namana ami période de grâce izy volaniko tamin'ny vidéo nakanomaly za magnano zay satria atsika mitady zegny akendrika hoe amin'le olo mitariky zegny idée na hoe ady mikolokolo zegny olo tsy mitraîner la casserole olo tsy mitraîner casserole zegny le raha tiako takiny olo tsy mitraîner casserole maro olo manam-pahaiza tsy mibidabida agnatin'ny raha io na sur place ao na ty ivelana ty azo kahena agnano asa zegny atsika tsy verolo manga zala zegny le madiso anareo agnatin'le koragnanareo hoe amin'ny 33 millions d'habitants ve dia tsy ahitagna olo araiky mampalahelo tsika koa tsy mahita olo araiky olo areo mahavita mirassemble olo ary mimene zegny combat zegny mimene zegny travail zay tadiavin'ny président zegny hoe agnanaovana hoe la rupture ça irrite zegny raha ampody aminareo ça irrite tsy possible izahavagna olo araiky efa misy casserole nytraîneny dia igny tokony ary io zegny tokony apetraka amindray hoe le mpagnano politique nagnano raha tsy magnano c'est à vie izy raha vita fa vie politique nany mipody izy magnano vie hafa igny vie professionnelle je sais pas quoi donc zay président mbola mampidanana aminao eto hoe apitrahy pacte io zala apitrahy charte io mila charte atsika ifamehezatsika mba hahafahantsika mistabiliser l'opinion hoe fa ny olo amezana fahefagna dia olo managna zegny raha valeur karaha zegny fa tsy olo mitraîner des casseroles derrière tsy possible eky zegny izy raha ahafahantsika magnano magnamia firenena vagna ke eto mbola anatisy antsika jiaby hoe non c'est pas possible raha karaha io c'est pas possible satria le message ampitetsika amin'ny vahoaka dia tsy message tsara satria anao ivolagna da mikolokolo nefa olo ndeha ataonao hitariky zegny ady zegny mbola mitraîner casserole c'est même pas la peine na de bonne foi izy de bonne volonté sy ny karazany sy namana non pas du tout ke zegny mahatonga le fivolagnana amizay hoe raha ny assemblée magnano raha karaha io fotony ro olo aboziny zegny le culture de médiocrité nagnandreo zegny c'est médiocre ro mpagnano rabetsika zany efa ela mivolagna zegny koa ny assemblée atsika ny mpagnano politique atsika ce sont des médiocres na moralité na intellectuellement médiocre ro olo abo fa
izy zegny antsika zao zegny mbola tsy elaka tafiala am'zay culture de médiocrité zegny ka hoe lazegna fa ikefo izy io fa iambesantsika fomba fiasanany izy olo manam-pahaizana zao zegny hoe tsy hay le problème olo tsy olonan'olo manam-pahaizana Madagasikara io fa zay mba mitady am'izay manompo zao am'le message fort alefan'ny président am'le resaka hoe rupture dia olo araiky zegny afaka miporter zegny combat zegny voilà j'ai les vouloir avec les premiers ministres qui ont porté tous les combats car il faut entendre amener le président le président a un salon une constitution c'est l'âme c'est réel la phrase constitution est un discours na rovona alohan'ny talitamy botsolotsara io discours tokony tananao jusqu'à niany hoe anao avec conscience nao mizaha hoe ity olo ty mavita miporter combat zay satria mifagnaraka tsara ny raha tefadia am'le hoe rupture de fondation zay ke président anao mivolagna hoe anao azo korana zahitsy tegna mipodiana ndraiky zegny eritreretra agnatin'ny feo feritreretra anao agnatin'ny cellule-ny unité prière anao fa le image aboaka sy aseho vahoaka zegny président tsy aminana an'io tsy aminana an'io donc atsika tsy mila olo mitraîner casserole no itariky ny fagnavozana itariky ny fagnamboarana ty firenena ty na maheza raha karakory izy na mahazo prix Nobel ny zegny hoe izy fa izy koa misy casserole traînena izy koa izy tsisy moralité non amlafo sitrasitra n'olo mety misy BPC amin'ny raha raiky ary mba moramora aminazy igny entouré-n'olo mety mahay raha magnampy izy to zay olo tsy managna moralité zay ke reto député tsika reto io tsy rô fo le qualité no hitantsika io rô zao fe mitety média mandeha magnazava amitsika fa hoe zegny le tsy problème ambilalo izy asy magnino non le problème ici c'est le problème d'éthique éthique le problème eto problème na éthique izy koa tsy anareo dikan'izay donc tsy hoe mety compétent be izy am'regny rasaka jiaby amin'ny mandeha amin'ny hoe za moko tsy mety éteindre loin fa hoe mikanampy sy namana de zay male compétent zay mala mety izy mivolagna anakazy anao mety compétent fa ataonao amin'ny raha ratsy fa atsika mila olo manana éthique ary mila olo miporter combat zegny la lutte contre la corruption tolérance zéro zegny volagna any tamin'ny vidéo firy vidéo anaka mikoragna zegny impire za magnampodipody volagna zegny à partir de maintenant c'est tolérance zéro satria zera tadiavin'ny vahoaka mba aviantsika manana égalité de chance ireo tanora ireo jeune olo jiaby amin'ny Madagasikara manana zegny égalité de chance zegny dikan'zegny atsika tsy maintsy miaigna amin'ny atao hoe corruption lutte contre la corruption io dia tsy maintsy objectif vonalohany ary zegny le raha koragninao monsieur le président e zegny koa raha koragninao e ary zegny ombonanay aminao e ary zegny agnampianay anao e ary zegny mbola mahatonga zay hiaraka aminao e satria mitovy valeur défendiavatsika valeur zegny raha mampitamina zegny ny fahamarinana ke eto président tegna leva hono ndray mandeha fa tsy pare io e tegna ilagnatsika fa tsy pare io satria le image mérité maso raha karaha zay zegny anaovantsika karaha ohatra ka atsika tsy manamia zay message fort ho an'ny vahoaka malagasy zegny hoe manomboko zao io ny vava mila misy acte mila misy image mipetraka io afahana miconfirmer zegny fa hoe agnano raha marina antsika fa donc raha ohatra olo tsisy éthique abe anao zao nde le olo foana mampalahelo le mandinika anazy anao zao fa hainao agnatin'ny raha bidabida sy namana anao tokony anao mbola misy le temps anao se positionner nefa hainao nenao raha ty on peut pas accepter ça ny vahoaka izy koa fa kabarony raha nitaony tamin'ny fitondragna taloha teo nazovy vahoaka fa tsy tia regny hoe misy fifandraisana tagnatin'ny raha zegny ary io tsy hoe ke misy raisonnement sasany fa boka mety niaraka nihina zay nalaigna sary mety azala izy koa niaraka nihina zegny tsy problème fa anao tendregna PCA anao tendregna tsy haiko nino sy ny karazana zegny tsy niaraka nihina fo zala zegny aza zegny le manahirana amraha ty atsika zala tomboko samy mba nandeha l'école azafady mitana vitanareo fa mba nandeha l'école koa zay ety e kena ino atsika mifagnano karaha io hoe forcenareo fo zegny agniky karaha io hoe kofa miaraka am'zegny ve atao zegny hoe kofa miaraka am'zegny aza matoaro olaboy raha vatomanga vaintsika zegny nanendringa io miposte clé sy ny namana sy ny karazana zegny c'est pas une personne lambda tsy ololopoagna karaha io izy ke hoe aloha fa meziko anao la clé ny société nakana la clé ny tinaka ke azo zegny olo mety akadalena am'zegny to
fa nareo agnatin'le médiocrité ny fagnanaovanareo politique zay tsy ikegna am'izao fa io milalana fiboagna io no mahatonga zay mbola mivolagna hoe président tsy mety io atsika mila olo manana éthique mba hahafatsika mandeha mitondra amina hoe rupture zegny dia agnanaovana ny refondation zy fa izy koa mbola io recyclage politique karaha io ny atao atsika tsy tafaboaka amin'ity président fa ikorontagna fo amin'ny lalabe io ka zegny agnapitra manahaky ny charte ny transition ty hoe magnambara fa retrete ligne agnato ko fa tsy fenao io ligne io na mety manampahaizagna be karakory anao na karakory anao fa tsy tafiditra agnatin'izay c'est aussi simple que ça karaha zegny zo monsieur le président mba tandrignesa hely zay koa mivolagna azafady zay fa mangataka fivolagnana aminao mba tandrignesa koa zay mety tsao fomba mety misana mety azo aresagna amin'ny raha koraninay fa koa fa volo tsy manana éthique sitako mivarina atao aminany ke zegny koragna amezako le raha mandaly zo sy ny karazana fa dia bonne soirée tsika jiaby dia velomina didinka tsika volemena